Level 7. Für den Aufstieg fehlen mir allerdings die Charisma-Fähigkeiten, oder? Schon, gell? Vier Stück, oh Gott. Dauert ewig. Mit Morgana treffen. Mann, ich krieg ma hin. Wenn Bock drauf hat. Frühlingsfieber, Baby. Ja, jeder, hä? Der König des Frühlingstanzes. Jeder Depp. Ja, Mann, wer ist das da? Ein Stalker vor der Tür. So, dann mal wieder mal eine saftige Rechnung. Ja, Lucky, schau mal noch. Klär die Sach. Wer bastelt da noch rum? Oh Gott. Kommen Sie wieder daher. Mit den Belgern. Lucky, der hat die warm anziehen. Ja, wie kommt der her? Der möcht zocken, nein, Mann, nicht zocken. Muss die Belger versorgen. So, da springt der Reh rum. Kann normal gehen. Er ist wieder schlecht gelaunt. Dieser Maiko. Er schmeißt den Müll da vorne. Die Bella Blum, schlecht gelaunt, das trifft sie gut. Fühlt sich einsam, ja, Mann. Schau mal noch. Schmeißen ein bisschen umeinander, das hilft schon. Gegen die Einsamkeit. Philomena, wie schaut denn aus? Steigen wir auf. Ja gut, haben wir noch ein bisschen. Sie hätt allerdings 31.000 Punkte schon. Warte mal, was geht denn da? Portalimmunität. Verbessertes Telefon. Eine Hormontherapie. Zwillinge oder Drillinge? Oh Gott, fehlt mir grad noch. Ein Luftkissenbett. Was soll das sein? Mach mal. Und das hab ich jetzt im Familieninventar. Ein Luftkissenbett, da schau her. Geil. Und die stellen wir jetzt, weil die stellen wir da rein. Da, wie das aussieht. Weg das da her. So, nochmal lauter Kaffee rein. Eldorado Schicksalsstunde. Der Hängefaden. Grad noch einer. Einer do. Und die Künstlerstaffel hab ich schon dreimal dabei, schön. Raus damit. Ja, is ja die so. Ein Fliegebett. Oh, Tali. Galub. Shabila Jono. Ah, Kuma. Was sagt er? Also, Balletta. Und er is ja, was sagt er? Oh, Suna. Wuhu. Yes. Sind wir aufgestiegen? Nicht, gell? Also, hier was. Jetzt hat er die 5D-Karten eingebaut. Oh. Kichi. Also, Butter gibt's schon. Schaut mit dem aus. Ich muss ja ein bisschen umeinander werfen. Du, wie schaut denn aus? Wann is Nick drei? Also. Der Kai in der Kiste. Darkle, Vertuni! Ja, Mann, wirf das weg. Mister Quicknick. Der schuftet wie dammisch. Er könnt allerdings aufsteigen, ha? Wenn wir Glück haben. Hey, gute Grüne. Der scannt doch fleißig. Oh, Uba. Ja, pass auf. Der stinkt ein bisschen, oder? Kann das sein? Mopiamo? Ja gut, hat er vollgeschissen. Gehört dazu, gell? Ami. Talush. Utsibanza? Sandijavola? Die Philomena. Die steigt nicht auf, gell? Die zieht ewig dahin. Und das war bei der Brigitte eine Gehaltserhöhung. Die kriegt jetzt 149 in der Stunde. Hey, da sind wir noch sehr. Respekt. Und eine Gehaltserhöhung. Jawohl. Sehr fix. Wer blärt da? Hey, Luki. Windel wechseln. Ja, Jemnigo, der Spitzenspion. Kommt der her wie der James Bond? Mann, ich verzweifel da schon langsam. Ja, alles, sagen wir dazu. Ozuna. Sobalim! Jajalu. So, der Luke verliert langsam die Nerven. Sin mer do 44. Mehr kriegt er nik. Un Glück muss drin. Ja, pass mer uff, James Bond. Wir plaudern jetzt mit der Morgana Wulf. O, uba. Nächst höherplatzierten Schachgegner einladen. Ja, ich weiß nicht, wie sieht der irgend? Oh, sie speibt da rum. Am Sandstrand. Toll, schön. Kä Zeit. Die dumme Kuh. Pass uff, dann lad ich halt den Schachgegner ein. Die Pauline Warn. Nimm ich a. Der Alles nimmt alles, was billig is. Oh, treibt die da hinten schön. Ich mein, die frisst die Buntstifte zusammen vor lauter Hunger. Pass uff, Alois, da ruckelt's ganz munter, gell? Die Pauline Warn, wen des? Ja, die Landgraf. Zum knappen Fummel. Baby, geh mer her, du. Pauline Warn, die is doch gar nicht da, schön. War ein Fake. Ja, Telefon. Hab ich kä Zeit für den Blödsinn. Muss ich e bissel flirten. Skipatuni, Brab, Kalabamnau, Gazino Mona, Visitalu. Was hat die gekriegt? Ein Zertifikat. Vom Schuldirektor persönlich. Bijavola, Chesna, Barbo Kanansi, Propto, Zeroasha, Abu, Shuba Norbs, Kabuna. Seal Davoda, Duo, Glabiglarn, Bunda Skija? Farzi! Mini Poli. So, sie planschen alle. Die Pauline Warn is allerdings nicht dabei, schön. Die Katharina, arbeitslos, das trifft sich gut. So, die hat mir grad gefehlt. Krelim Corby. Bissig. Blue. Die Pauline Warn? Nicht, gell? Die Susan. Vor Gas. Flunhe Flinsk. Robin. Kenda. Baby, brauchst du mal Komplimente, ha? Satumon. Kacho. Farmu. Toll, schön. Billige Ausrede. Komm, wir gehen um. Nabazin. Mupi Shami. Chebnowib. Funa. Ajinka. Ja, pass uff, der Alois is beschäftigt. Die Deppen planschen, gell? Er arbeitet schon wieder, gell? Krieg gar nicht genug. Frida. Mache. Anjabachobi. Bazuki Nasanta. Konta? Na, Tuba. Da treibt nicht schön. Scheiße, schön. Sonnereinsatz. T-fix. Ja, Baby, ich komm gleich wieder. So, wie schaut's daheim aus? Er flucht immer noch wie e Blöder. Shakadooni. Bei der Philomena steht da rum. Hat die was zum Tun? Böser Traum, ach so, der is net drin. Der hat die e bissel mit Koffein vollbombt. Ja, und er mit dem Bildhauer. Nee, Mann, daheim bleiben. Der Quicknick, wie schaut denn aus? Hat er e Problem? Haben wir gleich. Oh, Budani. Stärkster Bauch. Volle Power. Verbessere deine Athletikfähigkeiten. Den brauch ich net. Den Kindergärtner. Der Quicknick bleibt da. Vorwerfen, gemein zu sein. Recht, oder? So, dann strepp e bissel und dann mal beleidigen, gell? Macht immer en guten Eindruck. Pass auf, verprügeln. Ja, ich seh schon. Rentner prügeln. An Dauerzustand erinnert. Genie Weed Kadeen. Block Super Knock. Block Dig. Ja, gut, gut. Muss mich entschuldigen. Er tut da e bissel prügeln. Ja, geh weg da. Krieg dich nix. Hey, Amigo. Der Quicknick hat an Lucky die Hucken vollgehaut. Dag, dag. Trophy Zin, Zonduhan. Shamo, Donski, huh? Dessa, Dessa Inana. Tosh, Mazila Tosh. Oh!